Pasokan ikan laut di Pasar Air Itam Pangkal Pinang terbatas. Menurut pantauan pada Rabu 4 Januari, banyak lapak pedagang yang tidak buka. Hanya ada 2 hingga 3 lapak yang tetap buka, itu pun menyediakan hanya beberapa jenis ikan. Tidak ada ikan yang umum seperti kerisi, ikan hiu, ikan bulat, dan lainnya. Informasi selengkapnya akan disampaikan langsung oleh wartawan Bangka Pos Andini Dwi Hasanah yang kini sudah terhubung bersama kami. Silakan rekan Andini. Baik, terima kasih Mei. Selamat siang Tribuners dan Mei di studio. Akibat angin kencang memang sejumlah daerah agak sedikit terganggu, utamanya akibat aktivitas yang ada di lautan. Di Kota Pangkal Pinang sendiri juga demikian. Pantauan bangkapos.com kami kemarin melihat Pasar Air Itam ini adalah pasar yang sangat terkenal sekali dengan ikannya yang agak sedikit bagus ketimbang pasar yang lainnya yang ada di Kota Pangkal Pinang. Nah, biasanya di hari-hari normal biasa, Pasar Air Itam Kota Pangkal Pinang ini banyak sekali menyediakan aneka ragam jenis ikan, baik itu ikan kecil hingga ikan yang ukurannya agak besar. Kemarin pantauan kami tidak ada ikan yang biasa kita jumpai seperti ikan ciu atau ikan yang sering dikonsumsi oleh masyarakat. Hanya ada beberapa ikan saja, yaitu seperti ikan kepete, ikan kembung, dan ikan tenggiri. Dan ini juga dengan harga yang sangat tinggi. Seperti ikan kepete itu 1 kilogramnya dibanderol dengan harga 40.000 yang biasanya hanya mungkin 25.000 per kilogram. Terus sisa-sisa ikan tahun baru Mei seperti ikan singkur dan ikan tenggiri ini seperti sisa-sisa ikan yang selalu rutin dibakar ketika momen tahun baru. Nah, ini ada, namun harganya juga sangat tinggi. Seperti ikan tenggiri itu 1 kilonya 100.000 dan ikan singkur itu 1 kilonya mencapai 80.000. Dengan pengakuan para pedagang sekitar bahwa para nelayan tidak berani melaut karena angin yang kencang sehingga pasokan ikan yang ada di Pasar Itam Kota Pangkal Pinang ini jadi menipis. Dengan demikian membuat harga ikan yang masih tersisa terpaksa jadi naik harga. Hal ini juga sangat dikeluhkan oleh para konsumen yang ada di daerah Kota Pangkal Pinang. Mereka mengeluhkan harga ikan yang cukup melambung tinggi ini, sebab ada ikan terbatas, kualitas yang kurang, dan harganya juga cukup tinggi. Jadi masyarakat sekitar berpendapat bahwa tidak ingin dulu makan ikan sementara karena harganya yang cukup tinggi. BMKG juga sudah menghimbau bahwa para nelayan para nelayan yang tetap berangkat melaut dihimbau untuk hati-hati karena memang angin kencang dan hujan deras itu masih tetap mengguyur Bangka Belitung, Kota Pangkal Pinang dan sekitarnya sampai dengan akhir Februari 2023 nanti. Dan gelombang air laut juga diperkirakan setinggi 2 meter sampai 2,5 meter. Demikian Mei, sekian dan terima kasih. Terima kasih rekan Andini Dwi Hasanah atas laporan Anda. Selamat bertugas kembali. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.